Noswaith dda, helo bawb, helo blant, helo rieni. Wel, dyna beth oedd diwrnod arbennig yn doedd i, diwrnod o haf fel petai ar ddechrau Gwanwyn. Gobeithio bod chi gyd wedi mwynhau. A nawr ni'n falle'n paratoi i fynd i'r gwely, amser stori a chan. Felly, heno i ni wedi dewis stori arbennig, llyfr Bwni'r Pasg, oherwydd mae'n wythnos y Pasg yn dwi. Felly, awn amdani. Bwni'r. Mae Bwni'r Pasg wedi cuddio wy pasg mawr ar fferm i'r cywion. Ble mae e, tybed? Dyna un hyfryd yn dyfe. Lliwgar a calonau arni. Mae Bwni'r Pasg wedi cuddio wy pasg yn y cae i'r wyn bach. Welid i'r wy? Allwch chi ddyfalu ble mae'r wy yn cuddio. Be sy'n teimlo fan hyn? Waw, un pinc. Neu'n pert yn yna. Mae'r hwyaid bach yn chwilio am wy pasg hefyd. Wyt ti'n gwybod ble mae Bwni'r Pasg wedi ei guddio? Allwch chi ddyfalu ble mae'r wy pasg? Ble mae'r Bwni'r Pasg wedi cuddio'r wy? Ai fan hyn? Ie! A rhiban hyfryd amdani hefyd. Na Bert. Mae'r cŵn bach yn yr ardd yn chwilio am ei wy pasg. Ble allai fod? Sgwni, allwch chi ddyfalu. Ble mae'r wy pasg? Dwi'n meddwl bod e fan hyn. Edrych yn ni? Ydy! O, mae yna liw pert ar hon hefyd. Porffor a coch. A mwy pasg hyfryd. A mae'r cathod bach yn ysgubor, yn chwilio am yr wy pasg. Wyt ti'n gallu ei gweld? Ble chi'n meddwl mae'r wy pasg? Tu ôl i fan hyn. Gewn ni weld. Ie, mae yna lygodyn fach yn neidiad ar ei benni. Waw, na mwy pasg, mae yna'n un anferth yn dwi. Mae Bwni'r Pasg yn gorffwyso ar ôl yr holl waith caled. Ble mae hi, tybed? Ydy draw fan hyn? A dydi tu ôl y goeden, chi'n meddwl? Gewn ni weld. Ydy! Helo, Bwni'r Pasg. A faint o wyau pasg nes di ei gweld? Wel, sawl wy pasg gweld ni? Gyfryn nhw? 1, 2, 3, 4, 5. Wel, sgwni os gewch chi wy pasg. A dyna lyfr Bwni'r Pasg. Wel, mae hon yn un o'n ffefrynnau i gan i cyn mynd i'r gwely. Dwy law yn erbyn y Darlun. Dwy law yn erbyn sydd yn y Darlun wrth ymyl fy ngwely. Bob bore a nos mae'r weddi'n un glos, ni wn nach law a fi. Pan na fi gysgu, mae'r ddwy law hynny wrth ymyl fy ngwely. Mewn gweddi ar ddiw, i'm cadw un fyw, ni wn nach law a fi. Nos da blant.